Талааннаах киһи барытыгар талааннаах диэн мээнэҕэ эппэттэр. Киһи иһигэр саһан сытар талаанын уһугуннаран сайыннардахха тахсар кыахтаах. Бүлүү улууһугар оннук айылҕаттан бэриллибит талаанын уһугуннарбыт Елена Протопопова хаартыскаҕа түһэриитин быыстапкатын туруорда. Киһи бу сүрүрдүө кэлэн туох эмит суол-иис хааллараары айыллан кэлэр. Ким эрэ өссө ол түгэннэри үйэтитэр. Биир оннук киһинэн буолар Елена Протопопова. Саас ыппыт талааны чугас дьонноро доҕотторо арыйан, 2012 сыллаахтан киэҥ эйгэҕэ таһаардылар. Елена Дмитриевна 1995 сыллаахха Бүлүү куората төрөөбүтэ, оскуоланы бүтэрэн баран үөрэххэ киирэн бүтэрэн баран эмиэ төрөөбүт куоратыгар кэлэн үлэлээбитэ. Кэлиҥҥи сылларга арыы бириэмэлэнэн талаанын араас өрүттэрин дьэ дьон-сэргэ дьүүлүгэр таһаарда. Елена худуоһунньук, хоһоон суруйааччы, фотограф, ырыаһыт, тапталлаах кэргэн, ийэ, эбээ. Бу күннэргэ Бүлүү куоратын быыстабачнай саалатыгар хаартыскаларын уонна уруһуйдарын дьон көрүүтүгэр таһаарда. Фотографии очень хорошие, фотографии, которые показывают историю нашего Вилюйска, которые показывают природу. Если такие выставки будут более чаще, то мы будем как бы более лучше знать нашу историю, мы будем более благосклонны друг к другу, мы будем чаще улыбаться друг другу. 2011 сыллаахха нууччалыы тылынан «Не угаснет костер любви», сахалыы тылынан 2012 сыллаахха «Дьылҕам дьикти дьөрбөтө» диэн хоһоон хомуурунньуктарын «Вилюйск, волнующий душу» диэн ааттаах фотоальбом, «Любимый город», «Мындыр билиигэ тардыстан», «Вилюйская РЭС» диэн открыткалар набордарын оҥорон таһаарда. 2012 сыллаахха бастакы фотовыставкатын 2013 сыллаахха Дьокуускай куоракка Национальнай художественнай музейга быыстапкатын тэрийбитэ. Манна табаарыстара, доҕотторо, биир дойдулаахтара көмөлөспүттэрэ саарбаҕа суох. Сыллата саҥаттан саҥа үлэлэрин дьон дьүүлүгэр таһаарар. Аҥардас Бүлүү хомус уйата дииллэрин туоһулуур айылҕа дьикти көстүүлэрин таба көрөн, биэс үлэтин бу темаҕа анаабыта бэрт сонуннук көһүннэ. Ханаан тахсар буолла бу барыта бу тоҕо мин ити икки сылгыны түһэрдим ол тоҕо кулунчугу түһэрди ити барыта санаам бу манна турар хаартыскалары барытын мин музейга бэлэхтиибин уонна бу хомус биэс хомус маһы ото бу туох тас дойдуттан кэлэр дьоннорго көрдөрдүннэр диэн мин бу маны харыстаабакка биэрэбин. Елена Дмитриевна үлэлэрэ мантан инньэ Бүлүү музейын экспонаттара буолан, Бүлүүбүт кэрэ айылҕатын, дьонун-сэргэтин, Бүлүү куоратын былыргытын бүгүҥҥүтүн кэлбит ыалдьыттарга киэҥник арыйыахтара. Захар Батусов, Леонид Менкяров, Саха телевидениетэ, Бүлүү.